Ó báiyain ókkol, Irane sórasóri larái goijjé dé zaáñs loiyóre héndilla no dekó toó, héndilla BTV tuáñrar muúntu aní diyé ó báiyain ókkol. BTV soó, sailé hondilla moza dóre dé híyan. Hondilla mar de ó báiyain hín. Haré hoó mara. Toi BTV gán tuáñra yó soó né, aññí yó sai. Ar BTV gán bála lailé gairot goríyoré fottí zone uggúa uggúa cíyar diyó. Onorálla hokkán guruttofurno hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Fotóme de asé Amerikar Donald Trump Cinat giyé dé tinnán aiccá loiyóre. Ek lombor mazé duniyar beboicáyi ar de asé Amerikar beboicáyi bicí komzur fori giyói. Cinoré sanction maranor zoriya itará beboicáyir babute tará kessú dil goríbo, iínor hotá. Dui lombor mazé Iran, Iranor larái, ite de asé honó fokare edún kucíc gorí baade yó de asé larái thámai no fare de yíanolla. Cinoré de asé rikuwes gorí de asé Iranor larái thámaibolla, Cinoré rikuwes goríbolla yíanolla giyé. Toi aró de asé arekkán icu asé de Taiwanor, Cin loi de asé Taiwan loi larái bazitó tar, yíanor mazé Amerikattú baza forer, yíanor zoriya íte keéngorí somadan goríbo de, yíanor uwei loi tin din sófor loiyóre, tinnán moksod loiyóre Cinot giyé. Toi yíanor babute ítara de asé aziya boithok boiccé, héçe ki ki hoiyé de iínor babute onoráre céc foijjonto incálla buzái hoóm. Arekkán de asé, Amerika de Iranor larái hoddúr soledde ehón, tarár bútore hoddúr hotá soledde, Irane ki hoiyé de iínor babute onoráre zeddúr zanom eddúr hoóm. Aró de asé, Amerikar beboicáyi óite dhoór gún óite dhoór Cinot giyói, kintu militeri zonorop decót asé, ite de asé midiyar muúntu aziya ekkán hotá hoiyé, ek lombor musolmanor ducmon óilde híte. Ite Israilor híte loi ite loi ek dhoilla musolman dei no fare. Ite de asé aziya Iranor uzu razi deháiyoré kessú hotá hoiyé. Laráir meén guijjá óilde híte, ítar átor bútore, ite militeri zonorop de tolla. Toi ite de asé Iranor babute hoiyé de, iínor babute onoráre ki hoiyé de iín zanai diyum incálla. Toi onorár hañsé ekká rikuwes hámica táibo, mor murubbi ókkole de asé ricác gorí sai no zane, one faile ki cíyar gorí diba. Ar de asé onottú mor hóbor bála laile mor Facebook ore folo gorí rakíba, YouTube ot sódde tákile Sadiq Hussain 270 nam mariyóre subscribe gorí bell icon ore sibi rakíle onorá thaim ore YouTube ot faiba incálla. Toi báiyain, céc foijjonto sáte tákon. Toi báiyain, onorá to zano, e Donald Trump ite de asé bicí kucíc goijjé, Pakistanore dóijje, oinno oinno decore dóijje. Ite bútore bútore ya alamot deké de Pakistan ódde Iranor uzu tane. Toi ite eto kucíc gorí baade yó de asé laráire thámai no fare, dilot aní no fare Iranore. Ítattu monce óiye de larái gorí zettót bek zaga óiye, cún hái giyói. Toi ela de asé boithókot búa gere de asé Iranore kessú egultú gúrai gúrai, laptop deháiyoré de asé. Ziín híte larái gorí hásil gorí no fare, iín hásil goríbolla monce óiye. Toi Irane híanolla no manedde. Toi ehón last hono mikkáttu no fari, Cinoré foór dóra cúru. Cin loi bosór tiya ducmonai gorédde íte. Toi ela, ya last Cinor foór dóribolla giyé de, uá bandir foór dóitto giyé de, ítar nozdikot. Ehón Cinot giyé de giyé, mossús óile ek lombor mazé Cine Iranoré saf di, Strait of Hormuz yían de asé, Cinolla bicí guruttofurno, kúli dile bála óibo, tui ki hoó, iínor babute. Fotóme ite de asé, boithókor mazé hotá hoiyé de, iínor babute hoi aññí onoráre. Ite de asé, agottú bicí cúkuriya zanaiyé Cinoré. Dui lombor mazé íte hoódde ki, aziya 9 bosór baade Cinor mazé aiccí, toi bicí somman faiyí, iín de asé, zeén president or somman eilla no fa, aññí de asé aziya bicí kúci óiyi somman faiyóre. Ítare de asé zaibar somot bout ya usu goijjé uá Cinor torfóttu. Somman goríyoré di, héçe kiyólla hoilé, Amerikar zedún dhoóñr dhoóñr bebocáyi ókkol códori góroya sifare tamma asé, beggún fúañti niyé. Ar de asé Marco Rubio zedún dhoóñr asé, iíno niyé, sirif jeneral ezzon bade. Toi hítara fotóme hotá tulé de héçe códorir babute. Kiyólla, ite códorir babute kiyólla tuille hoilé onorá ekkán báfi soó. Ite ehón Amerikar mazé hóraf lesor mazé uçí giyói. Maincór nozdikor mazé itaré de asé fúrai felaibálla héilla nozdik ói giyói. Kiyólla duniyai soledde códori loi. Oinno decór códoriye ite de asé céc gorí felaiyé, tar decór kumpanir códoriyó céc gorí felaiyé. Elon Musk loiyóre ducmonai giyói de sirif yíanolla. Toi Cinor códoriyó bon goijjé, kintu Cinore heddúr kontrolor bútore aní no fare. Kiyólla hoilé Cin hoóde beci political. Taráttu aró sifuarta ma duniyar mazé nái Cin. Toi Cinoré sanction héinle kiyólla óiye hoilé, duniyar mazé zedún kumpani ókkol asé, códori ókkol asé, dec ókkol asé, íte uçí mottor sanction mara cúru diyé. Hoilé 10% óiye, 1 cótancó óiye, baade de asé, zaiyóre de asé, 100%, 150%, éilla éilla sanction ókkol mara cúru diyé mottor. Cúna cáni dúa Bangladecór uore éilla mongo óigiyoi, oinno decót mongo óigiyoi, sirif e sanction maronor zoriya. Toi yala itar uore zettón duniyattú bon nozor óigiyoi, ite de asé dil loibálla Cinor uore giyé diya. Cinoré hoódde ki, añára dini dec miliyóre de asé, zedún códori ókkol asé, inoré de asé, sáf goríballa, mani sanction ókkol giya goríballa, in kucíc goríballa, dini dec miliyóre de asé, sábadan goríballa aiccé de. Toi íte aró tar decór maincóre nam goróra, tar decór códori tamma, sifuari tamma ziín asé, iín hade duniyar ek lombor céra buli hoiyóre nam goijjé. Toi aró cúkuriya goijjé. Toi Xi Jinping e hoódde, ói beci cúkuriya goillám, tase tuáñra añár decót aiccó. Ek lombor ekkán hotá ki hoilé, íte hoódde, ek lombor main point óilde códori. Ezzon ezzon sanction maron, añára diyán doóñr dec duniyar mazé, íte hoódde Cinor íte. Ezzon ezzon zodi ducmanai ducmanir mazé lagi zailé ói, hóde duniyai beggúnlla hóde lussanot fori zagói, dini decó lussanot fori zagói. Kintu ezzon ezzon át barailé, ezzon ezzon cói cói tar uzu zailé, duniyaiyo lafot zaibo, añára dini decó lafot zaibo. Héen gorí de asé hotá hín hoiyé. Toi híte aiyédde haliyat asé, cúkkurbar abar boiçók óibo, ibár mazé asé Iranor babute ar de Taiwanor babute hotá hoibo buli ói hoiyé. Toi eçé de asé boiçók céce temple asé, Xi Jinpingor ekkán temple asé bóle, mani ítarar fuza gór, yiánot niyé Donald Trumpore. Toi berar híte 3 din foijjonto héçe beraibó. Toi de asé Iranoré honó boitta saf dibálla saf dibo. Kintu éçe zaibar agottú Irane ki hoiyé onora fúno. Iranor torfóttu hoódde ki, añára de asé Strait of Hormuzor mazé ar de asé 14 wán córot diyé ziín, iín de asé sul borabor, bindu matro mani sul borabor dó añára añárar aiccáttu córi no zaiyum, añárar dimanottu córi no zaiyum. Ek lombor aiccá. Dui lombor, Amerika Israile zodi abar añárar decór mazé hámela goríballa kucíc goijjé dé ói tákile, hámela goijjé dé ói tákile, eilla zuab óibo dé, Amerika Israile buzí no faribó. Hoilla gorí hámela goijjón de yián, hoilla gorí hotornak hámela goijjón de yián. Aró de asé, ítara hoódde Amerikar ar de Israilor ziín nevi ókkol aní brek diyé, ar de asé Amerikar ziín baki gáñthi ókkol Iurópot dua loiyóre asé. Iranot hámakka hámela goríbo, ze honó decóttu Iurópottu aiyóre Iranot hámela goillé Iurópot maribó. Kiyólla ítara hoódde ki añárar odikar, añára dec sómolibálla larái gorí de, añára tor decót mari de no. Ze decóre hoiyé, e decóre éilla hoiyé de. Tor decóttu aái hámela gorér mane añáráttu tor decór héçe hámela gorá foribó. Kiyólla añár zonogon basaibálla, añár dec basaibálla. Yián de asé añár odikar. Toi Iurópot asé gáñthi, aró dolar hín de céc gorí felaiyé. Toi eilla hámela goijjón de 2 gónta laibó de, eilla gorí toiyari goijjí añára. 2 góntar bútore gáñthi saf gorí dóngco gorí felaiyé. Toi añárar odikar óile añára sul borabor no loriyum. Aró uggúa hoiyé de, ziín de asé Iranor mazé hoódde de maiyafuain government asé, montiri, MP héilla. E uggúa maiyafuaye hoódde ki, añára honóttor mazé larái zu zaito no sai, añára yó duniyat oinno dece zeéilla cánti sa, añára yó héilla cánti sai, añára yó de asé cántir uzu zoiya. Toi kintu añárar decór mazé honókiye zodi luksán goittó saádde ói tákile yiánor mazé añára no maniyum, içor bodola fattór loi diyum. Añárar odikar óile añára háyat bór proyozone 1000 bosór larái gorá foille larái goríyum. Te arekkán hóbor faa zadde, Iranottú de asé, zir yureniyam asé, ín loi onorare yar age yó hoiyí, hámaka ítara zodi abar larái uddúr tákile ki goríbo? Yureniyam hín loi de asé, niukliyar toiyar gorí félaibo. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo ekdin. ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.